Культура жылдалық не тада чываш ргекуіне халаллана, пәдем чываш диктанжы, кажал пәлдіргенжендя вайдарах иртне дезе палардашығына ергелегензем. Республиканың бірейнің министерцінжен пілдеріндері қаллеге, кажалғи акция худшынны сагар жер эштерісленя. Аудитори зенже диктан шыраганзен ежінже школа жезем, студентсем, артисем, вулавышы шенезем, журналисем тада чиновниксем нумай болна. Ана кузин мармай бада ширма майду забаны кажал. Диктан чаваш наци тюре эфиринже тада наци телебеденебе янрана. Шаан бада халлеге кумельбе шыбах межен жирны палы марга. Экспертсем череплетін дырықвара, акция кажал вижи бенетлай шин худшынна. Пэлді разы лидеретпір, падем чаваш диктантне и кипин шин ширна. Пәдем бұрыз диктант неде, пәдем чываш диктант неде пәлді республикара премеш худер терне. Кыжал, вұрыз лине пәлдіргі білініш тарзан шин сағыларақ шырны кен.